direkt ya. Oha. Çiftleri çıktı ha. Oğlum araba sallanıyor ya. Oğlum şu yerler taşar ha. Sese bak ya. Oha dolu yağıyor. Bak. Kaputun üzerine bak. Parçaları görüyor musun dolu parçalarını? Oha. Görüyor musun dolu parçalarını? Bak. Araba çökmez sevindim ya. Bak Renault Clio'nun üstüne bak. Cam aç gözükmüyor. Oh! Hale bak. Sırılsıklam oldu. Ben böyle bir şey görmedim ya. Yani hiç görmedim böyle bir şey. Ama ikinci yeşil yandı. Biz niye gitmiyoruz ya? Yerde nehir akıyor abi. Şu an görebiliyor musun? Oha. Oğlum araba yolda kalmazsa iyidir ya. Oha. Fiesta'ya bakar mısın? Gözü görmüyor, buna da deniyor. Böyle bir şey olamaz ya. Baksana şuraya. Eyvah diyorum. Vallahi onu bunu bırak da biz yolda kalacağız ha. Abi ben sana söyleyeyim, biz yolda kalmazsak iyidir. Araba o komple şeyden geçti yani. Oha yoluya bak nasıl vuracağım ha. Abi ayvayı yedik ya. Baksana yukarıdan ırmak tutuyor. Yokuş baksana. Neler geliyor. Oğlum o değil de bizim altımız eğer suya bu kadar girerse biz kalırız yolda gibi geliyor. Dikkat et bak. Aha da suyun içindeyiz şu an. Vallahi sıçtık abi. Araba yolda kalabilir yani. Gaza var ama. Abi bu nedir ya? Sen gidiyorsun lan. Soldan gidersem suyun içine gireceğim. Arkamdan gelen var O mı? kadar suyun içine girmem iyi değil. Var da. Oğlum burası da alçak öyle köy burası. Abi baksana ya. Çok kötü ya. Oğlum şunu biraz geri tut taneye de gör. Bu kadar suya girmek iyi değil yani arabayla. Araba yediğimizin resmidir yani. Biz de yağmurda hiç gelinmeyecek yere geldik yani. Ha. Oğlum senin zevkin yüzünden. Sen ne pis adammışsın ya. Al diye tutturdum. Sağ salim yukarı çıkabilirsek iyidir yani. Yolda kalmazsak iyidir yani. Eyvah.